Kalau duit kita banyak. Susah begitu tong boros sifatnya apa pan kondangan juga yang kaya sama yang susah beda. Ya, kenapa begitu? Kadang-kadang yang kaya sama mobilnya bagus belum nyampe ke tempat hajatan. Pengaji itu buru-buru mukanya itu pisang yang kecil itu karena yang gede. Coba kalau giliran si Aceh punya motornya pega itu kayak gak ada BPKB nya. Nadanya topo. Kosongan lagi. Mau ditanya-tanya aja, cuma bukan padewan, bukan di yang gede, yang kecil, yang kaya, yang miskin. Ditanya rapet. Nah, ini mah kalau bapak kita mah ini rapek orangnya rajin. Tadi aja kita udah ditanya. Apa tuh? Gimana? Ditanya. Ini kan kita Udah ketemu kita alhamdulillah bisa kumpul ini di sini man. bapak kita meraya ini kayak di panggung apa kayak dikeluarin sama dia. Oh di panggung apa aja dikeluarin? Makanan lo. Blon, blon. Yang jelas lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan pada diri aku. Bagaimana kira-kira kalau aku maksa? Coba tahan. Kaca. Wah, susah diajak musyawarah sekali saja. Dari mati di sana. Terus disamperin, begitu dijatuh diri aku disamber ke kanan ke kiri, waduh aku mah terus terang aja kalau perang bawah lawan bawah mah sampai di mana mau ditinggal lari, tapi yang seluruh dari atas itu dinyerah dah. Asal dilawan dari atas juga ini. Man, aku punya ajian angin topan. Biar mau ditiup pakai angin si Gatot Kaca. Patih Wiramanik meramalkan dia punya ajian angin topan. Jinanda kuma pradapya kumata kaji. Jinanda kuma pradapya kumata kaji. Siananging topat mau ditiup pada angin topan di dia. Jangan dikasih tahu si Gatut saja modal sampai paksa. Sekali lagi kalau boleh. Sekali lagi boleh. Tiba kontak kurang mah. Nggak kecabut. Apa jangan kali. Jangan lari, mati Wiramanik. Napas aku habis. Ke canda keluarin nanti bang nyedot doang. Aduh. Bawa udah. Nggak keluar. Hah? Nggak keluar. Nggak keluar. Buset, nyesek. Kan nggak keluar mau penasaran. Saya nyesek kan kok. Buat semok. Muntah dia. Baik. Apa itu yang lagi muntah di ujung? Sama. Itu nih kalau keluar bau buatan payah. Sama. Masih punya ilmu andalan-andalan aku. Iya ada. Ilmu Ajian Halimunan. Nah, kalau umpama sedikit aku punya modal, nggak berani aku ngambil layang jamu sekali mau sadar. Iya. Patih Wiramanik meramalkan dia punya ilmu Ajian Halimunan. Menurut cerita Wiramanik, nggak bisa dilihat pakai mata biasa karena kuampuhnya Ajian Halimunan tombol sifatnya Gatut Kaca satu, Gatut Kaca 1000, ijabahnya pada Yang Maha Kuasa. Wiramanik nggak bakal jadi kelihatan karena meramalkan Ajian Halimunan. Prabu Wiramanik Man, ya. Kelihatan nggak kuman? Nah, ora. Tuh kekuatan ilmu lemanjing. Percaya saya ada. Makanya hidup di alam dunia membadan kita jangan tiba gede diisi sama makanan, diisi pakai minuman. Ilmu penting ilmu. Yang namanya ilmu matomboro sifatnya di alam dunia, di akhirat juga ilmu yang bermanfaat yang bakal nolong diri kita. Kalau nanya lagi. Nanya lagi kali ya. Lagi. Sama Nedi. Iya boleh. Nedi. Ya. Kelihatan jadi. Lah kagak. Waduh. Saya kebingung. Dua orang ini kagak. Suara kada rupa. Apolong kali Apolong. Apolong. Apolong mah langkahnya jauh deh. Orang-orang mau nggak ada yang melangkah dari bawa gembolan dari Kerawang apa nyampe Bekasi. Dia mau nyampe. Kayak gua bosan diusir. Siapa lu? Nanya lu. Saudara gue nih. Woi. Kelihatan nggak lu? Nah, Kelihatan deh. Wah, Benar ya pada. Kata dia memang ilmunya banyak. Kata orang-orang mau gak adanya nyawa bini 3 kali diusir. Dia mau udah. Saudaranya tuh. Emang ilmunya bagus. Saya dah. Sekarang lagi belajar, lagi dia voting. Iya. Voting dia. Voting ilmunya, voting lagi diturun-turunin. Iya. Voting mau bisa ngilang mah gitu. Sebab voting mau bisa ngilang. Iya. Pasar kolektor. Hilang nih, asal ada kolektor hilang. Iya. Susah buat Asal ada orang bang hilang. hilang. Punya ilmu hilang. Hah? Hebat ketut. Baik. Pengen tahu si Gatut Kaca bisa melihat nggak? Gatot Kaca gitu bangun di matanya aja mah. Iya kali. Iya. Kalau dia lewat kok ngotot matanya dia. Aku lewat mah kuat nggak ngomong aja. Iya. Bahasa Inggrisnya mau ngotot. Orang dia udah nundutin. Gatot Kaca. Aceh. Wah, si Aceh biasa itu. Dia mah. Man, Ya. aku cara kayak gini aku rampas Jamus Layang Kalimun Sabda. Tadi baru ketemu Gatot Kaca, belum yang lain penjaga keamanan Bratasena. Begitu. Jakatawan anterja sebab kekuatan keamanan negara Martama penuh man. Penuh. Ada yang bagian di laut, ada yang bagian di bumi, ada yang bagian di udara. Tombol sifatnya penjaga keamanan masyarakat negara Martama kompak. Iya, mau lari kemana kita? Akhirnya apa? Layang Jamus nggak ke bawah, aku bisa jadi cilaka. Nah sekarang supaya Jamus Layang bisa ke bawah, aku nggak jadi cilaka. Dibaratkan orang ambil ikan di empang, mau bagaimana kira-kira man? Tuh, sama nih tahu nih. Dicengkalin kali, cengkalin. Dicengkalin waktu buta goblok. Ada bukan dicengkalin sama. Bukan dicengkalin. Ada gua ditimba. Bukan ditimba. Ikannya supaya ketangkep, airnya jangan sampai butek, kita pancing. Iya. Gua ngapa jadi lupa nanya Acep ya? Ditimba. Acep dipercaya. Aku mau jadi Gatot Kaca mah. Ya udah. Supaya apa? Nanti layang Jamus Kabil, aku nggak bakal ditepuk, Gatot Kacanya bakal ditepuk. Jadi Gatot Kaca udah. Baik. Patih Wiramani meramalkan dia punya ilmu penemu aji pengerti jampe pemaki. Menurut cerita Wiramani jampe marihuana kajian Gatot Kaca. Penceris nggak? Ya suka. Sama nggak? Ya sama. Makanya penting ilmu teh begini. Baik, layang Jamus bakal diambil pada diri aku. Kemana perginya itu si maling? Tahu-tahu hilang begitu aja. Gitunya mau dasar layang Jamus belum keambil man. Iya. Aku mau kasih tahu Wak Prabu Wak, hati-hati ada yang bakal layang Jamus. Belum diceritakan sampainya Gatot Kaca juga maupun Gatot Kaca palsu di istana Indraprasta. Kita ceritakan nyatanya di perjalanan Dawala Nalagareng Cepot yang diperintah menjaga keamanan pada Ki Lurah Semar Badranaya. Inilah Dawala Nalagareng Cepot yang sedang menjaga keamanan. Rek, ada apa Kang Del? Waspada, waspada, Rek. Sebab yang namanya kejahatan susah ditebak. Pot, aya naon Dawala? Kemari dulu Kang. Sebelum kita nyampe ke istana Indraprasta, kita musyawarah dulu. Sambil roda-roda sepanjang perjalanan. Mangga atuh Dawala. Bagi masyarakat masih ada Man, yang namanya hidup biar kita susah, nggak punya apa-apa, tapi kalau kita lawan hiburan nggak kerasa susah kita ya. Biar utang banyak juga kalau lagi di tempat hiburan mah hilang utang. Si garing mau cepot keluaran. Asik juga cewek. Ntar kita sambung lagi. Lagu dangdut ada dangdut. Ya udah ntar kita sambung. Kesukaan kita lagu dangdut gala-gala. Naik ular tangga. Sekarang mah PA. Pasien taman mini ada. Kita hiburan pasien. Ulah kejar-jaran pasien taman mini salira kedadi aku. Ampura akang bade hiburan. Mangga, mangga. Salira gewana. Tenanda ini suwasti ngoke maling ayam. Ke heula cuy amanan can. Orang-orang ke depan goblok. Hampura atuh geus sakitu we kayanana. Lama-lama dah. Pasal teman ini kedadi aku. Pasal teman ini ada. Sedang mesti kami. Teman ini, teman ini. Saya Di negara Amarta kita teh nggak jadi RT acak, nggak jadi hansip acak ya. Cuman yang namanya jagain keamanan mah boro sifatnya pejabat gede pejabat kecil, rakyat juga hukumnya wajib. Dari apa sebab? Sebab negara yang aman, lingkungan yang aman, apa yang senang bukan pejabat aja, kita ke rakyat enak kalau aman mau usaha, enggak jadi melang emang. Iya, nggak mikirin apa-apa kita. Nggak mikirin apa-apa. Coba kalau negara kita nggak aman, tong berusahanya lain manjak aja manjak. Kalau emang kampung kagak aman, kita mengurung di kampung orang lagi enggak. Iya. Tahu-tahu di rumah. Ya namanya kagak aman. Bini kita dia jangan dulu. Ya coba itu. Karena emang gak aman. Iya. Coba kalau gak aman. Ya gitunya mah kalau bininya lain, kalau bininya ngacep kalau gak ada yang doyan. Gak ada yang doyan. Kabar. Ya paling juga dia mau diperkosa sama anjing. Iya. Iya. Nah, Ya. kita rasa terima kasih malam ini bisa menghibur di rumah Bapak Dewan Supandi. Iya, emang kawan dari dulu deh. Dan mudah-mudahan kesonoinya tambah lancar, tambah sehat, utamanya mah sehat. Sebab yang namanya hidup di alam dunia, biar dunia kita banyak, harta kita berlimpah, pangkat kita tinggi, kalau kagak sehat ada buat apa? Iya, ini kita jatuh korban kalau kagak sehat. Makanya selagi kita dikasih nikmat, terutama nikmat sehat, jangan lupa banyak-banyak kita bersyukur. Kita pergunakan sehat kita untuk hal-hal yang terbaik, ya. Sebabnya namanya ibadah, pada gak kudu sholat aja, Pak. Kalau kata orang dulu, teh mah istilahnya ada orang lagi diri aja, bangku di samping kita kosong, kita kasihin kenya lagi diri, itu ke ibadah. Ibadah juga sebutnya itu. Emang. Kita ini ibadah buat orang. Ya alhamdulillah, mana ada Pak Agus Boyo juga Pak Dewan emang. Terima kasih sudah hadir pada malam ini. Kita meriahkan, kita dukung kebahagiaan putra dan putri dari Bapak Dewan Supandi. Buat teman-teman kita juga alhamdulillah yang dari pasar Kecapi Bang Said ada. Yang gak kita sebutin satu-satu, yang dari Buaran, yang dari Jatiluhur, yang dari Jati Asih, Pak Idu, kita masih kecil, dia udah jadi pejidor, masih sehat. Sehat dia mah. Abang Sengki itu biar kecil gitu. Ya dia mah dari zaman purwa itu. Dari masih kita orok itu. Sekarang kita udah tua, dia masih tua-tua juga. Begitu-begitu pula. Berarti awet umur ya. Berarti awet tua iman. Karena apa? Karena emang banyak hiburan. Hiburan emang. Namanya hidup mapan kalau kata agama teh mah kita perlu banyak-banyak silaturahmi. Tuh, sebab apa? Dengan silaturahmi satu, umur tambah panjang, rezeki tambah gampang. Kalau kita silaturahmi mah umpama satu contoh, karena kita di rumah nggak punya kopi-kopi aja, kita nenang udah silaturahmi ke rumah yang satu, dia nggak punya juga, kita pindah lagi nenamunya. Iya, jangan ke rumah itu lagi. Persaudaraan banyak, bukan soal hidangannya aja man. Rokok atau kita kagak ngerokok, purun yang punya rumah ngerokok, ayo jangan kudu ditawarin, ayo kita sedot. Dari satu rumah sebatang ya ada 10 rumah. Nah, itulah pentingnya silaturahmi. Sebab kalau kita di rumah, mah perasaan kita yang paling belangsa, kita yang paling pusing. Coba kalau kita keluar, ada lagi yang lebih pusing daripada kita. Kalau kita keluar kan menghindari diomelin bini. Yang kedua, kalau kita keluar mah aturan gak diomelin bini, jadi ya sebab apa, keluar doang kita dapat duit. Di rumah ya sama kita apa? Kalau tiduran mulu mah kita hati-hati mau mampus kali. Jadi kagak ada gawean, pagi tidur, siang tidur, habis tidur gegares. Apalagi zaman kemarin nolong di rumah. Cuman kalau bisa kita jadi perempuan jangan kayak gitu. Bukan apa-apa, sebab yang namanya lelaki mau bodoh, mau pinter, mau jelek, mau cakep, kepala dalam rumah tangga. Kita ngurusin laki kita itu sifatnya ibadah ya man. Ih, orang zaman sekarang mah nggak ada yang belangsa apa nggak makan, tapi zaman dulu. Iya apa? Zaman dulu mau banyaknya apa enggak ketemu sama makan aja, tapi kalau lakinya pulang dari sawah buru-buru itu nasinya juga kuat dimplek-emplek kalau bahasa Inggrisnya mah. Disajiin, dibunderin, disajiin, terbaring nyengir, taruhin daun pisang. Bari ditaren air padahal lakinya tibang baru pulang dari sawah. Tuh, dari cengar cengir nyebutnya GA. A, ada cabai doang A, nggak apa-apa neng segitu juga dah. Sebab yang namanya hidup mah tombol sifatnya yang miskin, yang kaya juga belum tentu bahagia. Sebab kebahagiaan bukan diukur dari harta, bukan diukur dari pangkat, bukan. Yang namanya kebahagiaan bisa kita dapat kalau kita banyak bersyukur pada apa yang kita punya, ya mah. Iya. Satu contoh karena maaf ini mah artis aja artis. Artis ya. Kurang bagaimana coba artis, bini cakep, laki cakep, duit banyak, cari duit gampang, entar-entar udah bercerai, entar-entar udah kena narkoba, tiap-tiap begitu juga hidupnya nggak tenang. Kurang apa coba? Karena Bang Sule aja, Bang Sule penghasilannya sebulan 2 miliar, coba duit 2 miliar. Emang sedikit duit itu? Sedikit duit, panjang dah, boro-boro sifatnya 2 miliar, 100 juta aja nyari duit, apa mampus di panggung gimana nemu? Orang dulu panjang tuh ya. Kalau kayak zaman sekarang mah apa butut mainong itu. Kalau kata orang dulu teh mah apa butut mainong gua dapet. Kali gua tahu orang dulu itu mainong. Dan zaman dulu itu teh istilah masih butut aja, butut mainong. Kapan waras ya Mas? Obatin daun sirih. Berarti kebahagiaan bukan diukur pakai duit. Banyak-banyak ibadah, hidup kita banyak-banyak hiburan. Yang namanya kesukaan maupun adanya ngeresepnya sama burung. Burung ada. Coba kadang-kadang kita pulang ngabu jam 3 masih bawa-bawa kurungan burung. Coba itu kalau kita mau pagi. Iya, timbang burung mau bunyi udah girang. Kenapa? Karena emang hobi. Hobi. Karena mancing aja mancing kan. Mancing, coba udah mancing. Mancing lele. Mancing lele masih ngabisin 100.000, belum rokoknya, belum memakannya di tempat mancing, iya. Belum digigitin nyamuk kalau malam, iya. Belum ada gledek. Emang hobi. Emang hobi. Bori melengkung di pinggir empang liatin kumpul. Kumpul ditarik sama lele bergiwang. Begitu diangkat terus lele. Lele buat cepat. Segitu dia udah bahagia tuh. Iya, dia udah girang. Padahal coba 100.000 kalau kita pikir pakai akal sehat, ngapain kudu capek-capek mancing? Kita beli aja di pasar capi. Iya. Masa atau di keranggan kita beli lele 100.000 masih ngekem-lelekan lele. Rumah-rumah kita makan itu. Serumah-rumah belum itu habis man. Iya. Itu yang namanya hobi. Susah ada percaya. Ya, sekarang begitu juga yang hobi nyawer, yang hobi dengerin lagu, bukan berarti dia resep lagu, resep sama sindennya, sama sinden belum tentu. Dari apa sebab? Belum tentu cakepan sinden sama bininya. Iya. Tuh. Kita alhamdulillah man, begitu punya bini rasanya ngeliat perempuan yang lain teh hambar. Ya Allah. Pakai segala Allah. Iya. Boleh jadi orang bini galak banget. Emang bini gua galak man? Udah dicakar loh. Coba kita kalau emang yang hobi ya ingat kita waktu main di Pedurenan. Iya, kemarin. Pedurenan Duren Jaya. Itu nenek-nenek teh sebenarnya udah nggak bisa bangun-bangun acara. Iya. Begitu kita nyampe nabuh dekat rumahnya, katanya dalam mana dalam. Kita samperin, kata kita kali mau ngasih warisan apa. Tibang, Lang, jangan lupa kesukaan kita, katanya cewek-cewek burung. Itu nenek-nenek. Nenek-nenek padahal udah gak bisa bangun-bangun acara. Buat nyamperin. Karena apa? Karena emang hobi. Iya, saking dia senang. Susah. Ada yang hobinya ngopi. Ngopi. Kalau emang orang hobi ngopi, kadang-kadang kopi di Jati Asih banyak, kopinya kudu kesanggar, baik kesanggar. Ada. Padahal sama-sama pahit. Ya di rumah kita pun seabrek-abrek. Di rumah kita ki kopi pahit asal mahok. Padahal. Kudu kesanggar. Ada apa? Namanya hobi mah susah. Itu bukan berarti demen pelayan, dia hiburan mah. Hiburan dia. Hiburan, makanya kita jadi perempuan di rumah jangan apa laki kita ngayap, kita layanin lah. Nah, dilebain ini. Sebab apanya namanya rumah tangga? Jadi perempuan melayani lelaki hukumnya wajib. Wajib. Yang namanya wajib dijalankan mendapat pahala, ditinggalkan mendapat dosa. Tuh. Wajib. Kadang-kadang maaf ini maaf. Laki pengen nggak dibagi. Nggak dibagi. Padahal itu teh persoalan kecil buat perempuan kecil nih. Coba buat lelaki. Lagi pengen nggak dibagi. Lah, ada cerita apa di TV mah apa dibunuh. Apa kuat dimatiin tiba gara-gara kagak dilayanin. Padahal mah kalau dilayanin gitu ya. Nggak seberapa kayaknya. Tiba layan ayam. Kuplek. Apa kuplek mah? Itu dua kali kuplek. Sebab apa hukumnya wajib? Wajib. Begitu juga lelaki kalau emang hidupnya pengen dilayani sama bini, penuhin kebutuhan batin maupun lahirnya bini kita. Saling bantu membantu. Bini disuruh cakep, dibeliin bedak enggak? Iya. Dimodalin enggak? Tiba orang utang pakaian di pengajian diomongin di mana-mana. Padahal mah kalau yang cakep apa? Yang kesebut lakinya juga. Duh, si anu bininya tambah cakep aja. Nah, zaman sekarang yang penting mah casing mah. Casing sekarang mah. Casing. Iya. Punya bini pengen cakep, punya bini sinden supaya cakep. Nggak dibeliin bedak yang dari pasar, dia ngarepin kalau luar. Sebab luar mah ada bedak. Model jadi apa aja. Terus kejadian kita ini bagaimana? Ya bagaimana? Kita kasih tahu penggemar-penggemar kita malam minggu besok nih, ini acara malam ini kata Abang Tohir katanya bakal disiarin di Radio Irma. Pokoknya simpen dulu radio, simpan tuh radio, yang punya radio kita setel, yang nggak punya kita minjem nggak dapat kita beli nggak punya duit kita nyopet. Itu maneh mah ajaran anak. Maneh goreng siapa? Hiburan bohong bercanda. Dawalan melihat Gatot Kaca palsu yang menuju ke arahnya maksud Neng, ada apa kamu? Ada juragan Gatot Kaca Neng. Mana kalau lihat? Oh di belakang. Nyebutnya bener apa Neng? Tahu kayaknya memedi. Masa emak jadi kayaknya pemedi? Yaelah. Bener juragan Gatot Kaca, ayo kita samperin Kang Cepot. Juragan Abi Cepot juragan. Saya juragan. Correct. Saya juragan. Coba kembali dulu dari sampai daulat. Tidak tersangka kita bisa ketemu sama juragan Gatot Kaca ya Neng. Namanya ketemu juragan masih kagak-kagaknya kamu deh. Apa kabar? Baik, sehat sudah. Jadi hari Terima kasih. Giring-giring. juragan, badan juga sehat, cuma kantongnya nggak sehat. Kantongnya belum sehat. Cepot, sarua abdi ge kantong itu sehat. Tadi tanya sama petinggi jadi ngurusin kantong si goblok. Ngomong yang mana atuh le? Saya mah kalau ngomong sama pejabat grogi. Iya toh, boro sifatnya juragan Gatot Kacanya emang panglima di negara Amarta, raja di negara Pringgendani. Kemarin juga saya mau ngobrol sama RT juga grogi. Saking groginya apem 2 piring habis, bareng ngilangin grogi. Itu mah bukan ngilangin grogi, lapar goblok. Sot, dia ngomong. Cuman begini Reng, sebelum gua ngomong nih gua kasih tahu. Apaan? Apa sih cerapat? Jangan berisik, kenapa di kuping? Ini teh sebenarnya jogrogannya di juragan Gatot Kaca kalau dari gerak gerik ini beda. Matanya coba lihat lawak kayak maling motor. Jalannya dapat tadi lain. Juragan Gatot Kaca jalannya gagah. Ini mau jalannya coba jalan bongkok ke si Aceh. Emang lah lu mah kalau apa-apa nggak lu perhatiin sih. Juragan Gatot Kaca makanya gagah juga, gelarnya aja urat kawat tulang besi, kulit tembaga, mata kaca negara. Coba masa kulit besi, urat tembaga masih jalan bongkok. Ya ini lain Gatot Kaca ya teh. Ya diterbuin nanya dulu dah, lu tenang aja. Jadi ngopi nih. Omong-omong siapa ini? Apaan? Siapa ini? Aku Gatot Kaca Satria Pringkandani Dawala. Gatot Kaca mana? Gatot Kaca Jatisari? Gatot Kaca Jatiluhur? Yang namanya Gatot Kaca nggak ada di situ, adanya juga di negara Pringgandani. Yang di negara Pringgandani mau gua kenal. Jangan segala ngaku-ngaku segala Gatot Kaca lu. Sama yang lain mah boleh lu ngaku Gatot Kaca, tapi sama udel. Jangan sembarangan biar potongan kayak gini juga kita mah. Sebab apa? Apa dari nama juga kita udah ketahuan. Iya, Pak dia mah. Bareng-bareng rek. Udah. Nah, benar kan. Cocok. Nih, Dek, jasa negara. Wah, biar jelek bangsa dewa. Baru saudara. Lah, dulu dia waras, sekarang udah kayak orang gila. Lah sekarang sih kenapa buset depannya doang yang bener di belakangnya mak musuhin saudara.